الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه الكرام وأصوله وفروعه وفي سلسلتنا إليه شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم، عدد كل حرف كتبه يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana kembali dengan berkah limpahan rahmat, taufik, hidayah, dan inayahnya, sehingga kita sabarataan pada malam hari ini kembali bisa berkumpul di tempat ini. Kita bersama-sama melaksanakan, guna kita bersama-sama menuntut ilmu, menuntut ilmu agama. Kemudian salawat dan salam semoga selalu tercurah, terlimpah ke haribaan junjungan kita, panutan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarga, sahabat, dan orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau hingga hari akhir. Amin ya rabbal alamin. Sesuai dengan janji ulun minggu tadi, minggu tadi, ya ulun insya Allah minggu kena ulun manumpalang masalah zikir dan juga zikir atau wirid yang kita laksanakan sesudah selesai sembahyang. Kemudian, kalaunya sempat waktunya pulang, kita lanjutkan dengan menjelaskan tentang masalah sembahyang sunat rawatib. Jadi sengaja malam ini ulun bawakan kitab ini, ulun ambil dahulu waktu wadah Guru Wildan, ngarannya Majmu'ul Aurad. Isinya tentang wirid-wirid. Jadi selesai kita sembahyang, kebiasaan kan kita di kampung, di kota bisa jua, ya jujur sama aja jua. Bewirid. Imbah sembahyang biasanya bewirid atau berzikir. Jadi itu wirid atau zikir-zikir yang kita laksanakan sesudah sembahyang fardu itu ada mengandung fadilah dan keutamaan. Para ulama sepakat bahwa zikir sesudah sembahyang itu hukumnya sunnah. Sunat. Kebiasaan, imbah sembahyang maghrib dan sembahyang subuh, kita kan berzikir dulu. Apa tuh? Yang 10, 10, yang 10. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Sebelumnya itu kan selesai salam kita itu disuruh dulu istighfar, minta ampun. Istighfar dulu, minta ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Di dalam kitab Irsyadul Ibad di sini disebutkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kata beliau, "Man istaghfara dubura kulli salatin thalatha marratin, faqala astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, ghufirat dzunubuhu wa in kana qad farra minaz zahfi." Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kata beliau, barang siapa yang selesai sembahyang, man istaghfara dubura kulli shalah, barang siapa yang membaca istighfar atau beristighfar setiap kali selesai sembahyang, dengan ucapan atau dengan perkataan astaghfirullah. Riwayat lain ada menyebutkan tambahi al-azim, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Berapa kali? Thalatha marratin tadi, tiga kali. Apa faidahnya, fadilatnya? Ujar baginda Rasul, ghufirat dzunubuhu, diampuni dosa-dosanya. Tapi di sinilah dosa-dosa, dosa kecil. Lamun dosa besar kada kawa. Dosa besar itu kecuali dengan taubat. Nah, dosa besar itu kada kawa diampuni Allah kecuali kita bujur-bujur bertaubat. Ada ini kan nih, baca istighfar tiga kali haja diampuni dosanya, kata baginda Rasul. Wa in kana qad farra minaz zahfi. Sekalipun seseorang tadi melakukan dosa, dosanya napa? Lari dari medan perang. Ini haram hukumnya bahasa kitanya tuh. Waktu berperang tuh bukah, bukah karena takutan. Lain bukah karena berlindung, bukah berlindung karena mencari, menyusun siasat pulang, nak mahantam, itu kada apa-apa. Lain bukahnya gitu. Nyusun siasat. Amun mahadang mati konyol kada kah? Nah, jadi ini boleh aja, Bu. Artinya bukah berlindung, tapi bakal menyerang pulang. Itu boleh aja. Ada ini nang lari dari medan perang aja, bisa bujur-bujur takutan. Bisa bujur-bujur takutan. Nah, itu dosa, dosa luar biasa dosanya tuh. Nah, sekalipun kata baginda Rasul, dosanya tadi, nya mengerjakan dosa itu, tetap diampuni dosanya, kata baginda Rasul. Tiga kali sudah sembahyang. Jadi kan, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, istighfar dulu, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tiga kali. Hanyar kita bawirid. Kemudian kan hanyar la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kaya itu aja. Inya bila inya nang kada waktu mambaca tu, nang kaya ini kan, kada baistilah kan basambahyang, bisa tinggal-tinggal, bisa kada ingat. Ini mau kaya itu lah. Nah, di sini ada diriwayatkan Imam Turmudi meriwayatkan dari Abi Dzar radhiyallahu anhu bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, "Man qala fi duburi salati subhi wal maghrib." Barang siapa yang mengata atau membaca fi duburi salati subhi wal maghrib, pada waktu selesai dubur itu, imbah sudah, imbah selesai sembahyang subuh dan maghrib, wa huwa tsanin rijlaihi, dia itu masih tsanin rijlaihi, bahasa kita, kalau dabitan ulun sini mahimpunkan dua kakinya, bahasa kitanya tuh batis tuh kada bawa jauh belum, artinya masih posisi kita kaya apa imbah salam tadi. Nah, masih posisi di situ. Qabla an yatakallama, sebelum dia bapandir masalah pandiran, pandir dunia. Mengata napa, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ila akhirih, sampai berapa kali tuh? 10 kali. Kutiba lahu asyru hasanatin. Ditulis, kata baginda Rasul, baginya orang nang membaca 10 tadi, nang la ilaha illallah tadi, imbah maghrib dan imbah subuh, 10 kebaikan. Nah, biar 10 kebaikan, jadi luar biasa amalan atau wirid kita tuh ada dasarnya jua tuh. hadis Nabi nih. Ditulis ujar baginda Rasul bagi orang itu 10 kebaikan. Kada tunggal itu, wa muhiya anhu asyru sayyiat. Dihapus dari orang itu 10 kejahatan. Kada tunggal itu ada lagi pulang. Wa rufi'a lahu asyru darajat. Diangkat orang itu derajatnya di sisi Allah 10 tingkat. 10 derajat naik derajatnya di sisi Allah. 10 kali aja baca tuh. 10 kali sudah sambahyang subuh lawan sesudah sambahyang maghrib. Wa kana yaumuhu fi hirzin min kulli makruhin. Sahari ngintu pagi mambaca, imbah sambahyang subuh, saharian ngintu, lain saharian bisa ngaran urang lah. Sahari itu inya itu di dalam pemeliharaan Allah dan Subhanahu wa Ta'ala dari sesuatu yang inya kada katujui. Nah, lihat. Gampang ja. Amalannya kita nang sudah kebiasaan kita tabaca sini. Nah, jadi dengan harapan ulun mamadahakan ngini, fadilah ngini, fadilah ngini, keutamaannya ngini, bertambah kita lagi apa nih? Katuju. Bertambah lagi kita, oh, asa sayangnya nih kada tabaca. Nah, itu. Wa hirzin minasyaitan, dan dipelihara daripada gangguan syaitan. Wa lam yahmil lidzanbi illa an yudrikahu fi dzalikal yaum illa syirka billahi ta'ala. Jadi luar biasa keutamaan zikir kita nang 10. Sesudah maghrib dan sesudah subuh. Isya, isya kan biasanya kita aja isya, zuhur, asar, isya itu kan biasanya kita wirid pendek. Habis ngintu aja nang 10 hanyar Allahumma ajirni minan nar. Hadis nabinya Allahumma ajirni minan nar. Kalau orang ada baca Allahumma ajirna, bujur dia jua. Buhan orang ngarannya gitu. Allahumma ajirni minan nar, itu dasar riwayatnya datang dari Nabi kayak itu. Nah. Kemudian lagi Abu Dawud meriwayatkan dari Muslim bin Harith At-Tamimi, sahabat radhiyallahu an, kata beliau, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu annahu asyara ilaihi faqala, "Idza insarafta min salatil maghrib." Rasulullah bapadahan lawan sahabat, ujar Nabi, "Wahai sahabat, idza insarafta min salatil maghrib was subhi." Lamun ikam, wahai sahabat ai, tuntung sambahyang maghrib, tuntung sambahyang subuh, faqul, katakan atau baca bahasa kitanya, "Allahumma ajirni minan nar." Sab'a marratin, tujuh kali. Kaya wiritan kita, "Allahumma ajirni minan nar." Ini diambilannya nih. Tujuh kali. Ini wasiat Nabi atau papadah Nabi lawan sahabat. "Fa innaka idza qulta dzalika tsumma mutta fi lailatika kutiba lahu jiwarun minha." Ujar Nabi, sesungguhnya engkau, wahai sahabat, apabila engkau kebetulan nih, imbah ikam membaca itu, meninggal pada malam itu, kutiba lahu jiwarun minha. Ditulis bagi orang itu jiwarun minha. Dabitan ulun sini kelepasan daripada api neraka. Artinya kan, Allahumma ajirni minan nar itu, ya Allah, ajirni, apakah bahasa kitanya tuh? Lindungi kah? Atau jauhkan kah aku daripada siksa api neraka. Jadi ujar Nabi, nya itu ditulis sebagai lepas daripada api, siksa api neraka. Han, jadi mudah-mudahan nah, ini kita imbah subuh, imbah maghrib membaca ngintu tujuh kali itu, mudahan kita lepas dari api neraka. Kan gitu. Amin. Fadilahnya tuh. Jadi tadi sekali lagi, mudah-mudahan nah, bahasa kitanya nih, imbah kita dengar ini lalu bertambah gemar lagi. Habis itu kan tadi, Allahumma antas salam aja lah. Allahumma antas salam sini kan ada pembahasan fadilahnya. Kemudian lagi satu faidah, Zakara Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani radhiyallahu anhu, ini pian bubuku talinga aja lah, kitabnya ada kadada, ulun aja. Ayu ha pian bubuku talinga situ. Buku talinga, mata bapajam. Ayu. Tapi bila inya bapajam tu, baingat sadikit. Napa? Kalu-kalu larut sampai ka nagara situ. Urang bulikan sudah. Ya, makanan kada dapat kalu sok. Ini malam, malam. Iya, wajib sama malam. Semuanya mulai abut kita ini. Mana aja abahnya ini kada bulik-bulik. Iya, itu malam soalnya. Nah, sama aja lah. Mana tadi? Menyebutkan Imam atau Syekh Abdul Wahab Sya'rani radhiyallahu anhu di dalam kitabnya, Alallahi azza wa jalla ala sayyidina Abi Abbas Al-Khadir an nabihi bidilalati anallah, itulah bahasa kitanya nih. Datangnya daripada Sayyidina Abi Abbas Khadir an Sayyidina an Nabiyina alaihi wa ala sayyidil anbiya wal mursalin assalam annahu qal, sa'altu 24 alfa nabiyyin. Aku menanya, ujar sidin, 1024 orang nabi. Berarti ini datangnya dari Sayyidina Khadir alaihissalam. Khadir, Nabi Khaidir, jar urang kakanakan. Nabi, bacaannya itulah Khadir. Kalau dalam bahasa Arab itu artinya hijau. Dalam riwayat ada nang madahakan di mana pun sidin badiam, tempat itu jadi hijau. Nah, tapi mau baju hijau. Kada sengaja aja lah. Ini baju ini bakas ulun ngajar di Darussalam dahulu. Ada ini dibari urang ini nih, Darussalam subarang. Ada bila hari Senin baputungan kaya pagawai jua. Ada jua baputungan hansip, ada jua. Nah, lain. Sebelum pian nyambat, ulun dahulu nyambat. Jadi ujar sidin, aku menanya 1024 orang nabi. An isti'mali syai'in ya'manul abdu bihi min sulbil iman, tentang amalan atau bacaan, bacaan seseorang yang bisa kita aman daripada tercabutnya iman. Artinya nih, nah, adakah amalan, napa bacaan atau amalan nang supaya aja kita mati baiman, aman daripada tercabut iman waktu meninggal tuh? 1024 orang nabi sudah ditanya ini. Kemudian di sini, falam yujibni ahadun minhum, kada nang menjawabnya, saikong pun kada nang jawab nang 1024 tadi. Hatta ijtama'tu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sehingga ujar sidin aku batamuan lawan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian fasa'altuhu an dzalika, aku tanyai pulang tentang nang kaya itu nih. Napa garang bacaan atau amalan nang bisa, artinya kita tuh aman daripada tercabut iman. Ujar sidin, ujar Nabi, faqala, hatta as'alu Jibril alaihissalam, ujar Nabi, hadang dulu satumat. Aku batakun lawan Jibril. Batakun lawan Jibril. Fasa'alahu an dzalika. Lalu Nabi batakun lawan Jibril nih, napa amalannya? Ujar Jibril, napa garang, napa ujar Jibril? Faqala hatta as'alu Rabbal Izzah an dzalika. Ujar Jibril, hadang dulu. Aku batakun lawan Allah Ta'ala dulu. Jibril gin kada tahu jua. Takun lawan Allah Ta'ala dulu, ujar. Kemudian faqala, fasa'ala Rabbal Izzati an dzalika, faqala Allah Azza wa Jalla. Jawaban Allah nih. Sesudah ditanyai Jibril, "Man wazaba ala qiraati ayatil kursi." Ya, kursi tahu kada tah? Kursi, kursi, kursi itu kah? Lain. Lain. Ayat kursi itu jadi dinamai ayat kursi, ada situ tabuat kursi. Yang kada tahu, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Ada kan situ? Kursi aja. Bisa aja lah. Ayat kursi. Wa amanar rasul. Wiridan kita. Amanar rasul. Apa itu semuanya tah? Amanar rasul. Nah, itulah. Ila akhir surah. Amanar rasul sampai habis tah, napa? Fansurna 'alal qaumil kafirin. Kemudian sambung wa syahidallah. Sambung pulang sampai ila qaulihi al-Islam. Inna dina indallahil Islam. Sambung pulang wa qulillahumma. Wa qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, itu kah? Itu kah aja bacanya? Ya kah, Sob? Nang biasanya kita anu aja apa nih? Wiridan kita jua tah, wa qulillahumma malikal mulki. Sampai ujungnya bi ghairi hisab aja. Hanyar baca qul huwallah. Nah, qul huwallah ada kita di sini kan bertambah. Napa tah? Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Hanyar Al-Qadar, ya Allah, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Di sini imbah sampai qulillahumma tadi bi ghairi hisab, qul huwallah wal mu'awwidzatain. Qul a'udzu bil falaq, qul a'udzu birabbin nas, Al-Fatihah pulang. Berarti kita sudah kadahulu kalau tah. Aqiba kulli shalatin amina min sulbil iman. Ini dari Allah Ta'ala nih, madahi ka Jibril. Nah, Nabi kita, Sayyidina Khadir betakun lawan Nabi. Nabi kita betakun lawan Jibril. Jibril betakun lawan Allah Ta'ala. Jawaban Allah Ta'ala ini. Amun handak selamat dari, artinya aman daripada tacabut iman, mudah-mudahan nih lah kita nih yang katuju maamalakan wirid nih nah. Mudah-mudahan kita mati dalam keadaan mati baiman. Karena ini nang sangat ditakutakan orang-orang salafus salih dahulu pian. Takutan banar mati kalau kada baiman. Takutan banar mati kalau tacabut iman. Nya banyak, ada kalau pian nih mandangar nih waktu kuliah subuh Ramadan aja nang bangaran napa tah, ada seorang aulia Allah, wali nang tacabut imannya waktu mati. Ya kada tah? Padahal bisi murid, muridnya itu luar biasa, ribuan sudah nang bisa tarabang bahasa kitanya. Tingkatannya itu luar biasa sudah tah. Tetapi di dalam takdir Allah Ta'ala, dia itu meninggal dalam su'ul khatimah, tacabut iman. Nah, ini nang ditakutakan banar bahasa kitanya. Kan kita orang awam pulang kan. Ya kada tah? Rentan banar kita orang awam nih. Nah. Jadi nang ditakutakan oleh salafus salih itu banar. Artinya takutan banar kalau mati kada baiman. Mudah-mudahan kita sabarataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Napa jawabannya tadi? Ya, wirid kita tuh. Ayat kursi, amanar rasul, qulillahumma malikal mulki, sampai bi ghairi hisab, qul huwallah, qul a'udzu bil falaq, qul a'udzu birabbin nas, al-Fatihah. Sudah tadahulu wiridan kita, susunannya tuh. Disusunakan sudah oleh ulama. Itu fadilahnya, insya Allah aman daripada tacabut iman. Mudahanlah. Kemudian di sini ada tambahan, menumpalang sedikit kitab di sini nah. Qala Syekhul Akbar Muhyiddin bin Ibnul Arabi qaddasallahu sirrahu fil Futuhat. Futuhatil Ilahiyah kalau lah. Idza qara'tal Fatihatal Kitab, ujar sidin pangarang kitab Futuhat Muhyiddin bin Arabi, berarti Ibnul Arabi. Ujar sidin, barang siapa, idza qara'tal Fatihatal Kitab, apabila engkau membaca, inilah keutamaan satu surah jar lah. Ini menumpalang, lain jua wiridan. Barang siapa yang membaca Fatihatal Kitab, surah Al-Fatihah, Fatihah, Fatihah hafal kita berataan nih, hafal di luar kepala sudah. Yang luwe, bawi haja di luar kepala. Fatihah. Kemudian fasil bi basmalatiha ma'aha fi nafsin wahidah min ghairi qat'in. Ini ijazah Fatihah, baca Fatihah satu napas. Mulai bismillah sampai habis. Sampai habis pang Fatihah. Min fi nafsin wahidatin min ghairi qat'in. Bersambung terus sampai waladhdallin. Cobai pang kena, pian kawa kah? Tapi jangan bamatian, janganlah. Cobai ini tuh misalnya. Cuma dilatih-latih pang. Napa gerang fadilahnya? An Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ini dari Nabi nah. Halifan an Jibril. Basumpah Nabi ini di sini dengan kemudian pulang Hal keadaan Nabi itu bersumpah, bahasa kitanya tuh bubujuran tuh ini kuat banar nih. An Jibril alaihissalam, ujar Nabi nih, aku datang dapat dari Jibril alaihissalam. Jibril itu jua basumpah jua dari Mikail, ujar Jibril. Ujar Mikail, aku dari Israfil. Ujar Israfil, aku dari An Israfil alaihissalam, qala Allah Ta'ala. Imbah Israfil langsung Allah Ta'ala, "Ya Israfil," ujar Allah Ta'ala nih. Inilah kata-kata Allah, kalam Allah dengan Israfil. Tapi kalam Allah tuh bukan ya Israfil nang berbunyi gitu lah. Tetap Allah Ta'ala tuh kalam Allah tanpa huruf, tanpa suara. Kaya apa jar? Jangan dipikirkan tuh. Pacah utak mikirkan minta. Ya Israfil, bi izzati wa jalali wa judi wa karami. Demi kemuliaanku, kemurahanku, man qara'a bismillahirrahmanirrahim muttasilatan bi Fatihatil Kitab, barang siapa, ujar Allah Ta'ala, wahai Israfil, membaca bismillahirrahmanirrahim bersambung dengan Fatihah. Marratan wahidatan, satu kali. Sekali ja. Fa asyhidu, fasyhadu, fasyhadu ala anni qad ghafartu lahu. Saksikan, wahai Israfil, bahwa aku sudah, aku, jar Allah Ta'ala, mengampuni orang itu. Aku, jar Allah Ta'ala, mengampuni dosanya tuh. Wa qabiltu minhul hasanat, ku terima kebaikannya tuh. Wa tajawaztu anhu sayyi'at, aku, bahasa kitanya tuh, ampuni aja kesalahannya tuh nah, ganti. Wala uhriqu lisanahu binnar. Aku, ujar Allah Ta'ala, kada bakalan membakar lidahnya itu dengan api neraka. Mun lidah kada dibakar, berarti awak pang. Umpat ai jua tuh. Masa lidah, awak haja dibakar, lidah kada lah. Bapacul kah lidah? Kada. Disebut lidah haja di sini. Tapi nang dikehendaki itu sabukuan awak jua tah. Nah, ujar Allah Ta'ala, aku kada membakar lidahnya itu nah dengan api neraka. Artinya saawakan jua lah. Nah, itu di dalam orang belajar mantik tuh saawakan jua nih tuh. Walaupun lidah nang disambat nih. Ujar Allah Ta'ala, aku kada bakal membakar diri inya itu dengan api neraka. Wa ujiruhu min azabil qabri. Aku lindungi inya itu, aku hindarkan dia itu daripada azab kubur, wa azabin nar, dan azab api neraka, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Wal faza'il akbar, wa yalqani qablal anbiya wal awliya ajma'in. Dan menemui dia, dan dia bakalan bertemu aku, kata Allah ini. Wa yalqani qablal anbiya wal awliya ajma'in, sebelum para nabi dan para wali. Luar biasa. Ya kah? Fadilahnya ini lain masalah wirid tadi lah, ini manumpalang nih, manumpalang pangarang kitab ini kita manumpalang sedikit tentang membahas tentang memadahkan keutamaan membaca bismillahirrahman, membaca Fatihah bersambung mulai bismillah sampai habis sekali, sekali ya. Kawa kita maamalakan nih, handak guring kah? Bangun guring kah deh? Coba iya itu nah. Luar biasa deh keutamaannya, luar biasa. Iya kah? Luar biasa. Kemudian lagi wa kataba Kaisar, Kaisar Malikur Rum, raja Romawi nah, ila Umar radhiyallahu anhu, manulis surat, basusuratan, wahini lah, wahini kadada, wahini kada lagi surat, sakali picik ja. Ting tong ja, ya kan? Bunyinya macam-macam kan, ada bunyi kuduk lah, ada bunyi hujan. Sakali picik, tulis-tulis picik, sampai. Alhamdulillah kita panjang umur lih manamui ini. Ulun pian bahari wa manumpalang ulun sadikit lah, manumpalang, kabanyakan manumpalangnya nih. Ulun waktu tahun 2002 sakulah di Martapura. 2002 buhan ikam di mana masih leh? Di Hujung Buluh sakulah masih lah. 2002 sakulah di Martapura. Nang yang ada beisi HP di kampung tu nih saikung. Banyak pulang. Cililit, cililit, cililit ini tak. Jadi ulun handak manalipun aja biasanya ka rumah tu. Ka wartel kan banyak wartel lah. Nang tu nang pokoknya telepon tu nah. Tu dan kan pokoknya bila inya napa dulu nang baca kali sambat nih sampai tu tulis nah, tulis satu dihapali dulu dulu. Supaya jangan banyak, supaya jangan lawas. Sini tuh sakampungan ada wahini mah ai pian. Nah, halus nih. Kada berataan bisi. Kada bisa berataan bisi. Kada lagi layar kuning. Layar kuning timbainya jejaknya ini. Ya kan? Layar napa ini teh? Ini layar nang habang hijau ya kan? Habang hijau. Habang hijau. Nah, nama gibah pulang ya kan? Ah, gibah. Ah, luar biasanya kita menikmati jua kacanggihan ini ya kan? Mudahan kaina ini kan masih ini bageser masih nih. Nah, geser. Macam-macam hiburan ya kalo tah. Sakali katik. Nah, iya kaya hiburan ya kah? Macam-macam. Nang baik nang kada. Ya kalo tah. Sakali picik aja. Kaina 10 tahun akan datang ya pang. Mungkin orang itu kena. Apa sudah ya kan? Luar biasa ya kan. Tapi bisa-bisa aja kita ini menggunakan alat ini. Bisa-bisa kita aja. Ini haram kan ya? Tidak haramnya. Wajib kah? Kada juga. Cuma bisa-bisa kita, bila kita gunanya ke positif, jadi pahala. Bila kita gunanya ke, menggunakan ke negatif, jadi dosa. Nih, sama juga. Aslinya tuh, ini loh, ada hukumnya kalau ini. Cuma lamun kita pakai untuk azan, untuk mengaji, jadi pahala lah. Yang kita pakai untuk ya kan? Terima kasih Tuhan tadi lah. Nulis surat tadi, Raja Kaisar, Raja Romawi menulis surat kepada Umar radhiyallahu anhu, anna bi suda'an, suda'an, bahwasanya di sini aku ini sakit kepala. Sini sakit kepala benar. Raja lah betakun lawan si Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Mungkin Sayyidina Umar ini jadi khalifah lah saat, nah, waktu Sayyidina Umar jadi khalifah. Mengadu lah Sayyidina Umar, wahai Sayyidina Umar, bahasa kitanya nih, aku nih sakit kepala terus nih, kada baampihan. La yaskunu, sakit kepala nang kada baampihan bahasa kitanya nih. Fab'ats ilayya dawaan in kana indaka. Yu pang bari pang ulun aku ubat. Napa kah ubatnya nih? Ubat sakit kepala nih. Nah, itu paracetamol ya kan. Bisa gitu kan misalnya apa tah? Atau apa tah nang bagus tah, apa tah, apa tah? Paramex gitu tah. Ya. Bahari nang aneh ulun cari itu, kadada ulun nang maulah Paramex gin ulun lahir sakulah. Ya kalo tah, ulun lahir lagi nang maulah Paramex tah. Kirimi pang ujar sidin aku ubat. Fa innal atibba'a ajazu 'alal mu'alajah. Dukun-dukun, dukun kah? Tabib-tabib. Nah, nya kan ada di buhan istana tuh ada tabibnya nih, artinya tukang ubati itu nah. Kan angkat tangan sabarataan sudah, kadada nang sanggupnya maubati penyakitku sakit kapala tu, ujar si Kaisar tadi. Faba'atsa Umar radhiyallahu anhu qalansuwatan, maka Sidin Umar manjulungi qalansuwah, kupiah, kupiah, kupiah hirang. Tak misalnya. Lagi misalnya. Kupiah kai. Nah, kupiah kaihan tuh. Misalnya kada tahu. Nah, dijulungi oleh, dikirimi oleh Sayyidina Umar, raja tadi, raja Romawi, itu sabiji kalansuah, kupiah. Fakana idza wada'aha 'ala ra'si sakana sada'uhu. Lamun sidin puruk nih, kupiahnya nih, Kaisar tu puruk, ampih sakit kapala. Pacul, sakit kapala pulang. Ubatnya basakitnya di situ. Idza rafa'aha 'an ra'sihi 'ada sa'aduhu. Babulik pulang sakit, mun dipacul bahasa kitanya nih, kupiah tuh sakit, babulik pulang sakit kapala. Puruk kupiahnya, ampih pulang sakit kapala. Tahan tu dua keramik ya Allah nih. Ini aja. Karena kali andaknya nih. Fata'ajjaba minhu, sidin hiran nih. Nah, kena ubat nih. Kupiah nih, nah, kena ada. Fafatisha fil qalansuwah. Maka sidin parisa ya. Silak-silak. Silak-silak. Sidin parisa ini dalam qalansuwah tadi, di dalam kupiah tu napa kira ada. Fa idzan fiha maktubun alaihi bismillahirrahmanirrahim. Sabuting ayat bismillahirrahmanirrahim ya tulisannya. Ayat bismillahirrahmanirrahim itu, ha? Luar biasa manjurnya. Tapi mungkin nang manulis ni Sayyidina Umar. Kaya kita ya kalah, 313 nulis. Tetap sakit kapala. Lain ya kalau tuh. Ada kisah pada buat bahari. Datang kali salah, kalau kada salah dengan seorang sahabat kah, kalau kada salah kisah sidin lah. Minta, apa nih? Minta jimat, jimat tamimah bahasa Arabnya. Minta jimat bapabasal supaya nih salamat tarus nih. Salamat. Artinya pakai, bila pakai kita salamat, nah, artinya daripada nang kada dikahandaki. Dari sidin lawas kalawasan makanya bujur-bujur ja salamat, sakalinya dipariksa dia matan mudahan salamat ja. Betul itu tulisannya. Ayo biar. Tapi nang manulis tu siapa? Nah, iya. Artinya kontaknya lawan Allah Ta'ala tu waktu manulis tu, nah, iya, iya, ya Allah lah. Iya. Nah, ya begitu bawi biasanya maulah pabasal. Bisa jua. Waktu nang bawi nang jazab ya Allah, terus pabasal jual ya. Tulis di lawang tu nah, jual pabasal. Buat gatal. Gatal tu paling nyaman jadi garu. Iya. Manumpalang orang itu. Belum lagi habis lah masalah gatal nih. Oke, lah. Kemudian lagi terus, rawahu Abu Dawud, rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. An Mu'adz radhiyallahu anhu. Ini pulang hadis daripada Mu'adz radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadihi faqala ya Mu'adz. Ini Sayyidina Mu'adz lawan Nabi. Lalu Nabi itu sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadihi, mangayai tangan Mu'adz. Nabi nih, Nabi kita mangayai tangan Mu'adz, ini kaitannya dengan wiridan kita lah. Jiki, apa nih, wirid kita sembahyang. Ujar Nabi, "Ya Mu'adz, inni uhibbuka. Wallahi inni uhibbuka." Wahai Mu'adz, aku nih cinta lawan ikam. Aku katuju lawan ikam. Aku sayang lawan ikam, wahai Mu'adz, ujar Nabi. Ini luar biasa lah. Rasulullah mengatakan dengan bapadah lawan para sahabat bahwa ujar Nabi, aku sayang lawan ikam. Wahai Mu'adz, aku cinta lawan ikam. Faqala, usika ya Mu'adz, la tada'anna fi duburi kulli salatin taqulu Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya, kalau tak, nang sebelum subhanallah aja. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Imbah ngintu nih hanyar yang baca. Nah, kata subhanallah 33. Baca, ujar Nabi, setiap selesai imbah sembahyang, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kemudian pulang lalu membaca tasbih berapa tah? 33. Subhanallah. Di dalam nang ya sudah ibadah. Alhamdulillah 33. Allahu Akbar 33. Di dalam sebuah hadis Rasulullah bersabda, "Man sabbaha fi duburi kulli shalah salasan wa salasina, wa hamidallah salasan wa salasin," 33. Wa kabbarallah, batakbir lawan Allah, salasan wa salasin, 33. Wa qala tamamal mi'ah. Nang ka-100-nya napa? Ini tiga tiga kan 99. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ghufirat khatayahu wa in kanat misla zabadil bahri. Fadilahnya nang 33 subhanallah, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, setiap kali selesai sembahyang ditutup nang ka-100, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku sampai akhir, sampai habis. Fadilahnya ghufirat dzunubuhu, diampuni, ghufirat khatayahu, diampuni dosanya. Wa in kanat misla zabadil bahri, sekalipun dosanya itu banyaknya nang kaya buih di lautan. Hitungi pian. Kawa kah mahitung buih di laut tuh? Perkiraan banar ai, siapa jumlahnya jar? Banyak. Mahitung ngintu ya lah. Marian lagi kada tuntung hitungnya kami. Jauh itu mata. Berapa jalan? Banyak banget jumlahnya. Diampuni kesalahan-kesalahannya, dosa-dosanya, sekalipun dosa kita itu banyaknya nang kaya buih di lautan. Luar biasa. Luar biasa. Jadi leh, seandainya kita tuh luar biasa nih sibuknya, Kita ni ngarannya banyak kesibukan, sabarataan macam-macam. Ada nang handak bakantut, ada nang handak bahira, basambahyang tadi, nang bakamih. Kada sabarataan ja lapang. Ya kalo tah? Nang ini barang nah. 33 ni nah, 33, badahulu. Tahan lagi parut nih. Dahulu barang. Atau taksi mahadangi. Ya badahulu barang. Kada bajamaah nih misalnya. Dahulu barang. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, nah, Allahu Akbar 33, tutup la ilaha illallah tadi, doa aja lagi. Singkat pada ngintu, kada bawirid lagi. Ya, kan handak singkat pada ngintu ada lagi jar. Singkat pada ngintu jar. Kada bawiritan lagi lah. Itu singkat banar sudah gitu. 100 kali lagi lah, 100 kali lah. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, tadi berapa? Totalnya 100 kali. Sampai 100 jumlahnya tak? Lawan la ilaha illallah tak? Diampuni dosa kita, sekalipun dosa kita itu banyaknya nang kaya buih di lautan. Luar biasa. Nah, jadi keutamaan nih nang Allah Ta'ala berikan lawan umat Rasulullah luar biasa. Ya kalo tah? Nang kaya itu haja pian gawiannya siapa bilang tuh 5 menit tuntung ai. Ya kalo tah? Pahalanya pian luar biasa kalo tah? Marasnya Allah Ta'ala tuh, bahasa kitanya tuh pemurahnya Allah Ta'ala tuh lawan kita nih nah. Ya kalo tah? Lamun kita ni umur handap pang. Jadi nang kaya itu tuh pahala ibadah tuh sedikit aja, pahalanya lah luar biasa. Dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi bulan Ramadan. Entah apa bulan Ramadan. Di apa nih, berlipat ganda pahala kita. Awak halus-halus kan, umur handap-handap ya Allah, urang bahari 1000 tahun itu masuk handap dah. Mungkin kita siup 1000 tahun asa dulak hidup. Aku pian nih, ulun asa tahu mikirakan pian. Makanya kita nih, urang bahari itu 1000 tahun itu udah segagah pang. Ya kalo tuh, nang kisah dada 7 kilan itu lah. 7 kilan nih. 7 kilan kita nih aja ya kalo nih. 7 kilan, misalnya 15 kah, atau 20 misalnya. Sekilan nih 20 sinti. Kali 7. 140, ya kah? Ya kah, we? 20 kali 7, 150 lah, we. Tapi bintang ini, hitung. Kilanan kita nih. Mun kilanan nang panjang makinnya ai. Iya kalo tuh. Ini tahan 2 meter nih. Ya, bisa. Ganalnya kah? Sasak di lawang masuk ai. Ya. Nah, kaya itu pang, pantas ai. Umur gana-gana, gana-gana aja umur, umur panjang-panjang. Tapi awak nang kaya itu ganalnya. Kaya pohon nyiur, sapa tingginya lah. Jadi mamutik nyiur tuh anu nih. Kaya mutik lombok apa mungkin nih. Kaya raksasa lah. Nyamuk kaya ayam ja. Biji nasi nang kaya nang bulan anu lah. Kaya apa? Itu pian pangki kaya apa ganalnya lah. Kaya kawah lah, kawah. Mun baruhan itu. Ya, sesuai ya, apa. Kapunyakan manamparakan ini, apa? Ulun habis ini. Yang terakhir. قال العلامة السملوي في شرح الفضائل، من قرأ بعد صلاة الصبح والمغرب. Barang siapa, ujar beliau, mengata sesudah sembahyang subuh dan sesudah sembahyang maghrib, قبل أن يتكلم, sebelum dia berkata-kata perkataan dunia, napa, membaca napa? إن الله وملائكته يصلون على النبي. Ini kada termasuk di kita. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Sesudah itu, kemudian dia وصلى على النبي 100 مرة, dan dia bersalawat kepada Nabi 100 kali. Salawatnya sini kada dipadahkan, berarti umum aja salawatnya. Yang paling handap kan misalnya صلى الله على سيدنا محمد misalnya, atau اللهم صل على سيدنا محمد misalnya, 100 kali. Matailah. اللهم صل عليه. قضى الله له 100 حاجة. Napa fadilahnya? 100 kali bersalawat sesudah maghrib lawan sesudah subuh sebelum berkata-kata perkataan dunia. Imbah kita bersalaman tuh nah duduk misalnya tuh, baca itu, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Baca salawat 100 kali imbah maghrib lawan imbah subuh. Qadallahu lahu mi'ata hajatin. Allah Ta'ala tunaikan bagi orang itu 100 hajat. 100 kebutuhan kita nih. Kebutuhan kita ini kan banyak. Butuh ini, butuh itu, butuh ini, butuh itu. Nah, kalau banyak butuh kita. Ya, masuk. Banyak lu sih butuh. Maksudnya tuh kebutuhan kita ini banyak tuh. Keperluan. Kebutuhannya sedang segini lagi itu apa ya? Bisa sambat ya. 100 hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, luar biasa lah. Sab'una fil akhirah, 70 hajat kita di akhirat kena. Di kredit lah. Allah Ta'ala tunaikan hajat kita 100 hajat, tapi kredit. 70 kena di akhirat ya Allah Ta'ala. Mana milih itu kita ada kita ini lah. Handak di dunia pang. Melihat. Wa salasuna fid dunya, ada 30 dahulu Allah Ta'ala beri. 30 di dunia. Berarti 70 di akhirat kena. Ini 100 tadi. Kama warada fi hadits anna man shalla 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da salatil ghadah wal maghrib qabla an yataqallaba mi'ata marratin qadallahu lahu sab'ina hajatan, sab'ina hajatan fil akhirah wa salasina hajatan fid dunya. 100 hajat kita ditunaikan oleh Allah Ta'ala. Nah, apa hajat kita nih? Yang 30 nih nah. Ya tadi nang butuh banyak tadi tah. Butuh ini, butuh itu, macam-macam ini butuh kita. Tuh kawin, kawin. Ya kali lagi ya, weh. 30 jatah di dunia. Kaina 70 hajat kita disimpan Allah Ta'ala pacang di akhirat kaina. Luar biasa. Sabuting lagi. Tadinya pahabisan, pahabisan pulang ini. Ujung-ujung ini. Qala Ibnu Ham, alhamdulillah. Jara amalun nasi fi masyariqil ardi wa magharibiha bi taqdimi qiraatil Fatihatil kitab ala adiyatihim. Kebiasaan kita sebelum kita berdoa, Al-Fatihah. Jangan tanya. Fatihah. Nah, itu kan kebiasaan sudah tah. Nah, wa huwa ma fi kitabis sawab li Abi Syekh Ibnu Hibban an Atha. Qala idza aradta hajatan. Ujar sidin, barang siapa nang handak ditunaikan hajat, ada hajat nih, faqra Fatihatal kitab. Baca Al-Fatihah, Fatihah kitab itu ya Al-Fatihah. Summa hatta takhtumaha. Sampai habis, jangan Fatihah tinggal. Sampai habis. Waladdallin, amin. Wa baligh fi raf'i yadaini. Dan bersungguh-sungguh mengangkat tangan. Ini ada aturan mengangkat tangan sini ada. Hazwa mankibaihi. Apa nih? Mamintangi bahu. Bila itu Nabi ada ini kayak itu. Hajatnya itu luar biasa mendesak. Bangkat sampai kelihatan. Iya, masih kita nyata. Ada nang sini ada. Yang kayak ini sambil ngantuk. Itu. Ya, maka itu Allah Ta'ala mengabulkan. Kayaknya aja. Lebih hakun juga makan tangan. Ya Allah Ta'ala, bujur-bujur meminta kan. Ya Allah Ta'ala, bujur-bujur meminta. Kalau ada juga ulama madahi, imbah itu kan sapuakan, dua pulang ke awak. Ya Allah Ta'ala. Nah, rahmat Allah Ta'ala turun nih. Sapuakan kalau muha sana. Ada di sini, Pak. Baangkat tangan bahimat nih. Bahasa kitanya tuh, raf'i yadaihi dzakiran hajata, kaya maminta napa hajat kita, fi qalbika, dalam hati, inda syuru'ika fi qiraatiha. Kemudian tuqda insyaallah. ditunaikan hajat kita. Asal bujur-bujur hati itu kontak lawan Allah. Jadi itu pian syarat doa tu lah. Hati kita cepat kabulnya tu lah. Di antaranya dulu pamakan nang halal, itu jelas ya. Ya kan? Adabnya tu jua hati itu nang kita baca, doa nang kita baca itu kita paham. Doa nang kita baca, kita tahu bahwa ini nang dipinta. Lalu bersungguh-sungguh hati kita meminta. Kontak hati lawan Allah. Mun kita kada tahu maknanya, baca doa ini apa kah? Cuma nang tercapat kabulnya nih, kita paham lawan maknanya ngitu, lalu hati kita tuh umpat jua memohon, bahimat hatinya, muntung lawan hati tuh apa namanya? Sanarai, salurai, salurai, sesuai ya. Itulah. Kontak lawan Allah Ta'ala nih hati, itu capat kabulnya tuh. Bahimat. Tuqda jar sidin, insya Allah. Tapi pulang baanu, baujung. Tuqda, bakal ditunaikan. Insya Allah. Amun Allah Ta'ala mahandaki. Mun Allah Ta'ala mahandaki itu jadi. Ya kalau tah, insya Allah. Amun Allah Ta'ala mahandaki, ya kan, jadi. Mun Allah Ta'ala kada mahandaki, si kaya apa kita batutung balik manangis darah. Ya kalau tah, kada sesuai lawan kehendak Allah. Jadi nah, berarti nang berlaku lawan kita tuh kehidupan di dunia nih, nah iyanya takdir Allah Ta'ala jua. Tapi kita tetap disuruh berikhtiar. Jangan Allah Ta'ala jua jar rezeki, rezeki itu jar sudah ada diputusakan Allah Ta'ala. Sudah ada tulisannya jar, mun rezekiku saitu ja, saitu jua ai jar. Bakuhup di kalambu di misalnya. Misalnya nah, kadada nang anuan. Amun inya bakuhup di kalambu tapi bisnis jalan itu lain. Itu ada anuannya ya kan. Ini misalnya bisa kadada lalu usahanya nih. Bisa maandalakan itu tadi, takdir Allah Ta'ala. Bisa kada rezeki jua ai. Iya kan tah? Sesuai jua ada. Walaupun Allah Ta'ala itu bahasa kitanya tuh, nah, nih, kuasa aja manurunakan rezeki itu tanpa sebab. Kuasa ai, kadada nang mustahil bagi Allah Ta'ala. Tapi kebiasaan Allah Ta'ala itu bila menghendaki sesuatu, ada sebabnya. Dijadiakan sebabnya dulu. Ada sebabnya. Lalu Allah Ta'ala menghendaki kita barejeki banyak. Lalu ai hati kita tuh, nah, katuju bahimat bagawi. Tuh, anu, jalannya jua tuh. Lalu ai digantikan Allah Ta'ala nih, hati kita nih dibuka Allah Ta'ala, handak bagawi bahimat. Lalu rezekinya naik. Tuh. Namun kita, ya tadi, yang berlaku itu semuanya cuma adalah takdir Allah jua. Tapi kita tetap disuruh berusaha atau ikhtiar, ikhtiar itu sudah, itu pasti. Pasti sudah. Kada kawa kada, kada ditinggal. Kita dituntut kebutuhan, ya Allah. Jam tangah 10. Kada sampat membaca atau membahas tentang masalah sembahyang rawatib. Insya Allah minggu kaina. Minggu kaina pulang. Kita baca pulang kita. Ya, ini sih simpang kami Allah. Sebelum ulun akhiri, ada pertanyaan kawan kita. Sabuting dari handak turun sudah. Ini pembuka HP. Pas ada masuk. Siapa kan betakon nih lah? Betakon ya, iwa. Ulun ini batakun posisi tangan kita pas imbah takbiratul ihram tu kaya apa yang bujur? Imbah takbiratul ihram, posisi tangan kita kaya apa nang bujur? Di mazhab Syafi'i lah. Kita kan mazhab Syafi'i lah. Di bawah dada, atas pusat. Jari, dua jari di mana nih? Di pangkal ini. Di anu tangan. Ini Imam Syafi'i. Ada yang bahirim ka kiri, ada jua Imam Syafi'i. Sama jantung, karena jantung ini jua bahirim ka kiri sedikit. Imam Syafi'i jua. Mazhab kita jua Syafi'i. Ini pian macam-macam mazhab, nah, bila pian suah ka Makkah atau ka Makkah kaina, mudahan ai macam-macam pian malihat, takumpul barataan. Ada nang maandak di bawah pusat. Tangan nang Itu lapas tuh urang dah, gua pusat nih. Ada nih. Di pusatnya ada jua pas pusat. Ada kita kan di atas pusat, dua dada. Sini, berarti deh. Sini. Jadi pusatnya. Di atas pusat kan ada kita. Ada kita jua kalau tah. Seperti jua. Ada di atas dada ada jua. Itu. Ada mazhab lain. Kita jangan memakai itu. Makanya itu juga. Ada nang kada benar. Allah Akbar. Itu aja lagi dah. Ini nih, ini nih. Nang kita sambayang itu kenapa kah? Nang kita bisa nang salah tangguh. Soalnya kan sambayang, ganangan kita memandang apa kah? Ganangan kada sambayang, soalnya kan sambayang. Tangan itu aja. Nah, jadi macam-macam. Semuanya itu bolehkah semuanya? Jelas itu boleh semuanya tuh. Cuma kita jangan makai itu. Lain ampun kita. Lain mazhabnya. Nah, jadi ampun kita aja yang dipakai. Bis, ada apa lagi? Minum dulu. Jar masku berokok aja. Buat sini katuju memutar masku. Meninggal sudah sini. Merasa sudah ya Allah, merasa sudah ya Allah. Merasa mati toh maksudnya. Kami dulu, kisah sedikit nah. Lawan guruan Al-Raudah dulu pernah waktu ulun masih ngajar di Al-Raudah. Ziarah di kanu. Ziarah ka Jawa. Nah, itu bis, bis nah 35-an lah. Rami banyak-banyak tuh guruan Al-Raudah. Asik. Mutar masku sekalinya. Nah kan di bis tuh anu, ada salon, ada mikrofonnya. Jadi mutar masku aja, mutar masku, ketawaan, galakakan ketawa. Si sakalinya singgahkan di polisi, ditilang polisi soalnya. Padahal supirnya kan supir Jawa sudah. Sakalinya salah jalan. Bingung aja buhannya, mau aja buhannya nih. Katulahan tau aja buhannya nih. Kalau wali, nanjirahi wali saya mutar masku ya. Masku itu macam-macam lo bisa. Galakakan ketawa. Bisa juga supirnya. Ya bingung juga banyak. Supir Jawa juga ini makin jadi masuk. Karena tilang juga caranya kayak kita. Karena supir kita nih, nyewa motor aja misalnya. Kita surangan misalnya tuh. Itu boleh jadi ya tuh di Jawa tujuan Jakarta tuh ngalih panggilannya banyak macam. Jadi lamun urang kada suah ka situ, supir nang kada suah, supir Jawa aja misalnya Surabaya aja. Kada suah tujuan Jakarta tuh mau aja jua tuh salah jalan. Aturannya ya Allah. Bikinnya ya kita nih misalnya buku bisa nganu, buku bisa nyupir. Ya Allah, tak tahu di situ. Gua marintal. Mau kapunan sekolah. Salah-salah jalan. Ini Google Map-nya ada. Wah, ini ada Google Map. Tapi maunya dustainya. Ada salah aja. Ulun ka Marabahan dulu ada suah jalan Magesari itu apa Google Map. Belok kanan. Oh, salah sih nih. Padahal ulun suah deh. Suah nih. Coba ya Google Map. Google Map nih. Saya salah suruhnya belok. Padahal aja bujurnya situ. Berarti salahkannya, sesatakannya situ. Kamanakan tujuannya, jangan kita turuti lah. Sampai juga kan. Punya kayaunya lah. Ampun maaf. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم، وأنت نعم المعين، يا أرحم الراحمين. وليس نرجو سواك، فأدرك إلهي دراك قبل الفناء والهلاك يعم دنيا ودين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. بجاه طه الرسول، جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سول، رب استجب لي آمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. المسلمين. واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام، وحان حين الحمام، وزاد رشح الجبين. يا ربنا شاكرين، توفنا مسلمين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. يا أرحم